Pour les navigateurs qui s'approchent des côtes, un homme toujours surveille à ses flammes hautes, prisonnier volontaire enfermé dans les tours. Et le plus grand vaisseau vient du large sans craindre que la lampe du phare un instant laisse éteindre le rayon de celui qui doit briller toujours. Ceux qui gardent le feu, les veilleurs invisibles, par les gros temps d'hiver ont des heures terribles. Sur un roc, détaché du monde des vivants, où le nuage pleure, où le flot se lamente, les phares sont debout au cœur de la tourmente, dans l'aveugle chaos des lames et des vents. Il faut avoir le pied marin par intervalle. Leurs tiges de granit, sous le fouet des rafales, oscillent brusquement comme de longs roseaux. Il semble que parfois la tour déracinée, par la rage du vent ou d'un bloc entraîné, comme un arbre arraché disparaît dans les eaux. Mais le phare est solide et tient bon. L'homme veille. Tous les bruits de la mer ont usé son oreille. Il n'entend pas les cris d'oiseaux tourbillonnants. Hors d'haleine, accouru dans un vol de tempête, affolé de lumière à se briser la tête, au grand vitrage clair de ses feux rayonnants. Comme il ne peut rien voir, il ne peut rien entendre, mais l'oreille est au cœur. Il croit, à s'y méprendre, reconnaître des voix dans le flot déferlant. Un adieu qui s'éloigne, un long sanglot qui passe. Il écoute. Quelqu'un heurte la porte basse, comme un ami perdu qui frappe en le hélant. L'étrange illusion du veilleur est si forte qu'il bondit pour descendre sa petite porte, dans le débordement des eaux, prêt à l'ouvrir. Il touche au verrou froid, il s'apaise, il remonte, songeant qu'à l'horizon plus d'un navire compte sur la clarté d'en haut qui ne doit pas mourir. Elle étouffe son cœur, la pauvre sentinelle, dans cette longue nuit qui lui semble éternelle. Une bande grisâtre annonce enfin le jour. Le ciel blanchit au large. On voit clair. La marée, comme un mince fil bleu, tout loin retiré. Et l'homme, respirant, s'échappe de sa tour.